Tyler Thain yn edrych i gwneud y rhediad, ond oedd Corey Shepherd wedi darllen y bas. Mae gan Cisse, Cisse, tu fewn at Fawcett. Tacl bwysig gan Mooney, a mae'r bel yn torri'n garedig i Shepherd, allan at Jordan Davies. Davies ymyl y cwrt cosbi, chwilio am ergyd! O, ychydig heibio'r postyn gan Jordan Davies. Jordan Davies dros y bel. Scotcher! Bel yn taro'r amddiffynwr, dyma Cisse, mae dros Ben Davies, mae'n taro'r bar yn wyrthiol gan Michael Jones am arbediad. Jones yn ymestyn i fraich, yn cael cyffyrddiad iddi yn taro'r bar ac yna'n cael ei chlirio am gic gornel. Symudiad da reit ar ddechrau yr ail hanner yma. Y croesiad mewn tuag at Cisse! A'r bêl yn cael ei chlirio, ond dros dro yn unig nôl at y postyn pella. Wilson! Oddi ar y linell, ac yna ar y foli! Mae Ben Fawcett yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. 30 eiliad yn unig sydd wedi chwarae yn yr ail hanner yma. Mae'n rhaid bod geiriau Nicky Hayen wedi gwneud gwahaniaeth ar yr hanner. Y cychwyn gore posibl i dîm Nicky Hayen. O, camgymeriad gan Jack Wilson yn cyflwyno'r bel i Thomas ar draws y gol, a maen nhw'n gyfartal! Ac Antonio sy'n sgorio! Y camgymeriad gan Jack Wilson yn cyflwyno'r bel i Liam Thomas i groesiad ar draws wyneb y gol, ac Antonio yn gorffen. Scotcher. Fawcett yn codi, fe yw'r byrra. Curtis Rees, mae'n gwyro tuag at Cisse, allan gan Buckley. Ond nôl bydd hi'n dod, Wilson, Wilson yn croesi dyma Jordan Davies! Davies! Yn sgorio ei gôl gynta yn lliwiau yr adar gleision. A mae Hwlffordd nôl ar y blaen am ddechreuad i'r ail hanner. Am syrthio. O, am nawr maen nhw wedi ildio'r meddiant eto. A dyma Liam Thomas. Thomas mynd i'r cosbi! Ac arbediad da gan Lee Idzi. Cisse. Prin bu'r cyfleoedd i'r dyn mawr y prynhawn ma. Croesiad da, croesiad peryglus, dyma Wilson! O! Campus gan Jack Wilson! Y bel yn syrthio'n uchel o'r awyr yn troi yn y gwynt, ond ar ei drod dde yn gosod y bel yn ddestlus heibio i Michael Jones. Cisse at Fawcett. Ryan George tu allan iddo fe. Fawcett, bel yn gwyro! Ac yn garedig i Hwlffordd. Heibio i Michael Jones. Mae Fawcett yn ychwanegu i ail a Hwlffordd i bedwerydd. Rees ymlaen. Lambert yn ei methu hi, cyfle fan hyn am hat-trick i Fawcett. Fawcett, Cisse! A mae'n bump! Bel hir ymlaen, yr amddiffynwyr tal yn cymhlethu pethau yn y cefn i'r Derwyddon. A Toure Cisse yn ychwanegu'r bumed i Hwlffordd. Ac mae'n bwrw goliau ar ddôl y bont. Ryan George, George, tu fewn at Fawcett, Fawcett chwilio am ei hat-trick os yna gyfle i groesi. Fawcett, y sodliad at Danny Williams, a mae Williams yn ychwanegu'r chweched, a Hwlffordd yn cerdded y bêl heibio'r Derwyddon. Gôl wych arall i Hwlffordd, mae'n hunllef i'r Derwyddon. Hwlffordd 6, Derwyddon Cefn 1.